En este vídeo vamos a practicar derivando una función cotangente, una función secante y una función cosecante. Bueno, pues empezamos con la primera, derivada de la función cotangente. Copiamos por aquí la función y vamos a recordar la fórmula para derivar la función cotangente. Bueno, pues si tenemos la función f de x igual cotangente de x, la derivada f' de x es igual a menos cosecante cuadrado de x. Pero aquí no tenemos f de x igual a cotangente de x, sino que tenemos f de x igual a cotangente de una función. Entonces la fórmula es la que tenemos aquí. Si tenemos f de x igual cotangente de u, donde u es una función, entonces f' es menos u' cosecante cuadrado de u. Y es la fórmula que vamos a utilizar ahora. Entonces, simplemente recordamos, lo que hay entre paréntesis sería la función u y simplemente tenemos que aplicar la fórmula. Sería menos u'. U' sería la derivada de la función u, que es un polinomio. La derivada de menos 5x cubo se multiplica el 3 por el menos 5, sería menos 15, bajamos un exponente, sería menos 15x cuadrado. Del mismo modo sería menos 12x menos 4. Y ahora sería por cosecante cuadrado de la función u. La función u es simplemente la que tenemos dentro del paréntesis. Lo dejaríamos así, ya estaría terminada la derivada. Podríamos, si quisiéramos, este menos meterlo dentro del paréntesis, pero en principio no es necesario. Bien, ahora vamos a ver el ejemplo con una función secante. Ponemos por aquí. Esta es la función que queremos derivar, secante de 4x cubo menos x cuadrado más 4x más 7. Bueno, pues recordamos también la fórmula de la secante. Si f de x es igual a secante de x, entonces f' de x es igual a secante de x por tangente de x. Pero aquí lo que tenemos no es f de x igual secante de x, sino tenemos f de x igual a secante de una función. Y en este caso la fórmula es esta de aquí. Si f de x es igual a secante de u, donde u es una función, entonces f' de x es igual a u' secante de u por tangente de u. Y es la fórmula que vamos a utilizar. Simplemente ahora tenemos, pues, u' es la derivada de un polinomio, derivada elemental, la ponemos aquí entre paréntesis y ahora sería secante de u, sería secante de u, es lo que hay entre paréntesis, queda aquí, por tangente de u. Sería por tangente de la misma función, tangente de u. Y ya estaría terminada esta derivada. Y por último vamos a ver un ejemplo con una función cosecante. Tenemos por aquí, bueno, f de x cosecante de menos 5x cubo menos 5x cuadrado más x más 8. Bueno, pues recordamos la fórmula de la derivada de la cosecante. Si f de x es igual a cosecante de x, entonces la derivada f' de x es igual a menos cosecante de x por cotangente de x. Pero aquí no tenemos f de x igual a cosecante de x, sino tenemos cosecante de una función. La fórmula sería que si es f de x igual cosecante de u, entonces la derivada es menos u' por cosecante de u por cotangente de u, y es la fórmula que vamos a utilizar. Sería entonces, primeramente tenemos que poner un signo menos. Ahora, u'. U' sería la derivada de esta función que hay entre paréntesis. Es un polinomio, la derivada es trivial. Ahora sería cosecante de u, pues aquí tenemos entonces cosecante de u, la función u es la que hay entre paréntesis, pues sería cosecante de u por cotangente de u. Pues simplemente por cotangente de lo mismo, cotangente de lo que había entre paréntesis. Y ya estaría terminada la derivada.